tongsis. Harga 10 ribuan. Tongsis. Tongsis. Harga 10 ribuan. Tongsis. Mari kita buka. Tongsis. Harga 10 ribuan. Mantap men. Mantap men. Ini buat ini aja pak. Magnet. Mantap men. Ada tombolnya. Mantul. Paling tombol apa? Caranya begini dia. Caranya begini dia. Tombol apa ini? Mantul. Tombol buat foto deh. Oh gini. Mantul. Pencet gini Tombol pak. buat foto Cek deh. gitu. Iya. Gimana nih? Set. Set. Lumayan. Panjang juga guys. Kira-kira 60 sampai 50 cm. Mantap. Tinggal ditekuk-tekuk. Paket 10.000. Paling murah aja guys. Ininya bisa didiriin. Ininya bisa didiriin. Langsung set. Mantap guys. Langsung ini bisa didiriin dengan harga 10.000 saja. Terima kasih.